大宮です。新幹線宇都宮線、埼京線、川越線、東武アーバンパークラインとニューシャトルがお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is 大宮 JU7. Please change here for the Shinkansen, the Utsunomiya Line, the Saikyo Line, the Kawagoe Line, the Tobu Urban Park Line, and the new shuttle. Please watch your step when you leave the train. 大宮8番線到着お出口は左側です。宇都宮線小金井行きは9番線5時58分です。お忘れ物なさいませんようご注意ください。大宮に